yong khai bo kami ning kha Ang basan Rwchap ni. Yong ni mung khai Joytabarta. basi tamani tamo nung sob somoi de tamui tong hai Ang khaye dalit damo mane ang ne burang kha bisong kha. Engkai ang to sudu bisi dia. Engkai diloni protom suka. Erpore erpore ya tang to ruko ya teri miri boy ya sukang